Es una tarde lluviosa, con una oscuridad que arropa, usando la sábana negra que lleva el fondo del océano en plena noche. El silencio predomina ante todo, ni un alma se siente. Escucha o respira, aparte de la mía, mirando a ningún lugar en específico, escuchando el goteo de la lluvia que forma pequeños y grandes charcos. Aparte de ella, también escucho el sonido agudo de un viejo columpio. Ubicado en la calle Ruby Red. La más famosa de esta ciudad, sin duda alguna, y a la vez, la más olvidada. Octubre de 1814, el sol imponente, brillante y cobertor de esperanzas, sueños, ganas de retozar en el pequeño parque de Ruby Red. Madres llevaban a sus niños para compartir entre ellas con sus ángeles, así poder alardear y intercambiar las múltiples maravillosas formas en las que ellos se ganaron aquel amoroso apodo. Los niños hacían todo tipo de competencia, lograr el regocijo de un puesto en el columpio de partes rojas. La preferencia se la llevaba el columpio. Todo marchó bien hasta llegar a este mes de octubre, donde en una tarde muy similar a esta, solo una mamá se atrevió a quedarse con su niño. Él le había pedido jugar en la lluvia. ¿Qué problema iba a ocurrir si ni rayos podían verse? Ella accedió al dulce rostro del niño con el encanto divino. Para ella verlo era yacer frente a Dios. La mujer se sentó en uno de los puestos del columpio, quedando tal cual mi posición, dejando caer la lluvia, perdiendo la noción del tiempo en medio del éxtasis, relajada. Se escuchó un grito agudo de desesperación. ¡Mami! La mujer, levantándose abrumada, salió corriendo gritando el nombre de su hijo, respirando acelerada con un ahogo opresivo en medio del pecho. Tenía un mal presentimiento. Si el pequeño no aparecía, debía acudir a la policía. Seguía corriendo, adentrándose casi cerca del bosque corto de Ruby Red. Para lograr alcanzarlo, se debía cruzar la zona de un pozo viejo cuyos años abraza, consolando a la mujer. En el momento justo de estar a 10 pasos del pozo, frenó la carrera. Empezó a temblar, avanzando con pasos torpes y bruscos. Al borde del señor de piedra, asomó la cabeza para descartar las falsas presunciones. La venda cayó de sus ojos, desquebrajándola, así como un rayo cae y parte un árbol gigantesco en dos, dejando chamuscada la madera. Así le quedó el corazón. El visaje de su pequeño, boca arriba, con la carita desfigurada tras varios choques antes de caer en el agua, que amortiguaría su noble cuerpo, podía notarse el cuello casi degollado. La madre se incorporó, levantó la mirada al cielo y, cerrando los ojos, se dejó caer para acompañar al angelito. Luego de acabarse las lágrimas del cielo, el grupo usual salió acompañados por el sol. Notaron no ver al par cotidiano, así fueron varias ocasiones. Un día más lluvioso que otro se asoció con la desaparición, esta vez únicamente de niños. Cientos de ellos se fumaron sin razón aparente, hasta que uno escuchó cierta voz dulce, aguda y penetrante, también seductora. A sus espaldas había la presencia de algo alto. Una mano lo tomó del hombro y mientras le contaba cuánto se divertirían si lo seguía, con la otra recorría el rostro del niño, enamorado de la dulzura angelical. Tocaba mejillas y mentón, entrando en una especie de trance. El niño se levantó, dio vuelta y vio al ser, un espectro. Como antes se percibía, alto, aunque delgado, de dedos sumamente largos, globosos en las definiciones, en las divisiones, uñas finas similares a garras, pálido, podría decirse que blanco en totalidad, hasta la vestimenta,
con corona de punta. Podía tratarse de un verdadero ángel en el momento, pero la realidad yacía en aquella envoltura encantadora. Un espectro, un demonio, o algo parecido es lo que era. Movía las manos con dulzura y delicadeza, los ojos mirando únicamente al niño, entrecerrándolo de vez en cuando, sabiendo que faltaba poco para tener a la presa. Queriendo arrullarlo, el niño despertó. Asustado al borde del pozo, miró con pavor la macabra silueta y salió corriendo. El espectro dio un grito bestial. Y fue arrastrado al pozo con fuerza, aferrándose infructuosamente a la orilla. Ahora en medio de esta lluvia, vuelvo a ver sus lúgubres y pálidas garras. Se estiran sin poder salir del pozo. Escucho sus gritos. Gritos de impotencia, ya que no soy un angelito, sino un adulto que ríe. Y la mente escuchando también los gritos de desconsuelo de madres buscando a los niños helados, siempre oyendo la voz del espectro, sintiendo los delicados dedos, dejando en el olvido la calle de Ruby Red.